Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi di channel Kreasi Najwa. Kali ini Najwa mau membuat slime dari lem. Langsung aja ke bahan-bahannya ya. Dan pertama kita memerlukan lem Povinal. Kalian bisa pakai merek apa aja ya. Dan di sini ada aktivator ya. Udah pengaduk, wadah, dan lem. Langsung aja ke cara pembuatannya ya. Pertama-tama kita tuangin lem ya. Secukupnya aja. Lalu kita tuangin lem Povinal. Ini juga secukupnya. Maaf lemnya tadi mati. Lalu kita aduk.